Ухтаса олысьяслы колӧ шыӧдчыны олан инспекцияӧ, юасьтӧг кӧ вежисны управляющӧй котыр. Ӧні карын ӧта-мӧд бӧрся кутісны норасьны йӧз, мый юасьтӧг и виччысьтӧма вежсис керкаӧн веськӧдлан котыр. Артмӧм серпассӧ туялӧ регионса Стройжилтехнадзор служба. А дась материалъяс ыстӧны ёрдӧ. Татьяна Супряткина стӧчмӧдас. 35 с копейками, 36 почти. А было? Было 25,87. Ухтаысь Николай Некрасов ёна дӧзмӧма. Некодӧс юӧртӧг содтӧмаӧсь тариф керка дӧзьӧритӧмысь. А нӧшта на и вежӧмаӧсь управляющӧй компания. Олысьяс та йылысь весиг абу и тӧдлӧмаӧсь. В начале декабря узнали, что мы вдруг с ООО. Декабрын тӧдмалім, мый миянӧс вуджӧдӧны мӧд котырлы, но миянлы эз петкӧдлыны некутшӧм документ выль компания сертиыс. А налӧн кӧ уджйӧзыс эм налоговӧй служба водзын, ковмас сэсся миянлы вештысьны наысь. А мыйысь содтісны пыр жӧ тарифъяс? Орчча керкаын олысьяс тшӧтш виччысьтӧма тӧдмалісны управляющӧй котыр вежӧм йылысь квитанцияысь. Водзвыв некодӧс эз жӧ юӧртны. В сентябре месяце никакого общего собрания у нас не было. Некутшӧм ӧтувъя собрание эз нуӧдлыны, но помшуӧмыс менам кырымпаса, ме веськӧдла керкаӧн, но кытысь босьтчис тайӧ документыс? Коді менам пыдди кырымаліс, ме ог тӧд. А бюллетеньыс нӧшта 43, кодкӧ гӧлӧсуйтӧма управляющӧй котыр вежӧм вӧсна, а коді гӧлӧсуйтіс, ми нинӧм ог тӧдӧй. Нӧшта ӧти керкаын серпасыс неуна мӧдджык. Олысьясӧс корлісны ӧтувъя собрание вылӧ ноябрын. И виччысьтӧма юӧртісны управляющӧй котыр вежӧм йылысь. Кӧть эськӧ водзвыв та серти некутшӧм сёрни эз вӧв, но олысьяслы юӧртісны, мый помшуӧмыс вежӧм серти дась нин. Я зашла в ГИС ЖКХ. Ме пыри ЖКХ-лӧн ӧтувъя системаӧ, кӧні став керка кузя юӧрыс эм. Аддзи ассьыным номер. Документъяс серти керка вуджӧ лицензиатор Коровин Михаил Николаевич дорӧ декабрсянь. Татьяна Вениаминовна шыӧдчис прокуратураӧ, а сэтысь став материалыс муніс Стройжилтехнадзор службаӧ. Жилинспекция воліс прӧверкаӧн, сёрнитіс йӧзкӧд. Собрав вот все такие вот такие обращения. Чукӧртім став шыӧдчӧм, арталім, кӧні тырмӧ гӧлӧсыс котыр вежӧм вӧсна, а кӧні этша гӧлӧс. И та вылӧ подуласьӧмӧн ыстам документъяс судӧ, мед протоколъяссӧ шуны ылӧдчанаӧн. Стройжилтехнадзорын нӧшта ӧтчыд гӧгӧрвоӧдісны: вежны управляющӧй котыр вермӧны сӧмын олысьяс ӧтувъя собрание вылын гӧлӧсуйтігӧн. Та бӧрын наӧн бӧрйӧм котыр ачыс шыӧдчӧ, мед пыртісны ӧтувъя реестрӧ. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.